Jeśli wierzysz Bożym obietnicom, to modlisz się, stając na nich. Wielu ludzi nie zadaje sobie takiego trudu, aby stawać na Bożych obietnicach, żeby je odnaleźć i na nich się opierać. Wielu ludzi modli się, a po prostu mówią, ja modlę się do Boga. A ja mówię, idź krok dalej. Przypomnij Bogu, co powiedział do ciebie. Przypomnij Mu. Czasem ktoś pyta, po co mam przypominać Bogu, który nie jest ułomny, który świetnie to pamięta. Tu chodzi o to, czy ty pamiętasz, co Bóg ci obiecał. Bo jeśli się pamięta, to znaczy, że to jest ważne. Ja często ludzi pytam, mówię, co Bóg powiedział w tej sprawie? I patrzą na mnie, nie wiem. Ja mówię, dlaczego nie wiesz, co twój Bóg powiedział w tej sprawie? No powiedział, że On mnie kocha, że ze mną będzie. No nie. On powiedział wiele różnych rzeczy. Czy w ogóle wiecie o tym, że właściwie do każdej sytuacji życia, którą macie, Bóg coś powiedział, Bóg jakoś to określił. I teraz pytanie, czy jesteś zainteresowany tym, jak On to określił? Nie tak, jak ty byś coś chciał widzieć, tylko jak On to określił. Ja buduję moje modlitwy na obietnicach. Dla mnie obietnica Boża to jest Boże słowo honoru w jakiejś sprawie. To jest Boże słowo honoru. On powiedział jakąś rzecz i ja mówię, to ty powiedziałeś to, a ja spełniam warunki. Ktoś powie, to nie jest takie poddańcze, to nie jest takie, to tak nie powinien postępować człowiek. No właśnie człowiek powinien postępować w taki sposób, bo taki pomysł dał mu Bóg. Bóg powiedział, rób to. Na początku było słowo. Moje słowa są na początku każdej rzeczy. Kiedy ja wchodzę w jakiś przedział życia, to ja tam wchodzę przez drzwi, które są obietnicą. One są obietnicą. Wiecie, to się tak utarło. Bóg dał swoje obietnice. No dobrze, ale czy znasz Jego obietnice? Ja mam taki zwyczaj. Wiesz, jakbyś wziął moje Pismo Święte, moją Biblię, to ty byś zobaczył tutaj, że jest literka O w różnych miejscach. Jest nawias, literka O i kropka. Obietnica. Ja mówię, to ty powiedziałeś tą rzecz. Znajduję się teraz w tej sytuacji i ty powiedziałeś do tej sytuacji określoną formę słowa. Wiecie, w co wierzę? Że Bóg mówi wyraźnie. Wierzę w to, że Bóg jest precyzyjny. Jak słucham ludzi, którzy nie są precyzyjni, rozumiecie? To mi się w ogóle natychmiast objawia, że za tym stoi jakiś duch polityki. Jakiś polityczny duch za tym stoi. Polityka robi wszystko, żeby rzeczy były niewyraźne. Niewyraźne. Bóg robi wszystko, żeby rzeczy były wyraźne. Bo jest napisane u Jana, że Duch mówi wyraźnie. Wyraźnie On mówi. Czyli On się bardzo jasno wyraża w jakichś kwestiach. I te kwestie to są elementy Twojego życia. I Ty musisz znać Boże obietnice. Są ich setki. Nie dziesiątki. Setki. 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 Czy ty wiesz, że Duch Święty przypomina ci te obietnice? Jeśli ty zdecydujesz się, aby się z nimi zapoznać, to Duch Święty ci będzie przypominał je, bo On powiedział, Jezus powiedział, kiedy odchodził, poślę wam mojego Ducha i On przypomni wam wszystko, co powiedziałem, ale nie co powiedziałem przez te 3,5 roku teraz, tylko wszystko, co powiedziałem od założenia świata do was. Wszystko wam przypomni. Każdą rzecz wam przypomni. Pokażę wam każdą furtkę.
Wielu chrześcijan nie osiąga różnych rzeczy, bo nie trzymają Boga za słowo. Jeśli masz problem z trzymaniem człowieka za słowo, to na pewno masz problem z trzymaniem Boga za słowo. Rozumiesz? Spójrz w siebie. Jeśli masz problem z trzymaniem człowieka za słowo, ja się od ludzi domagam realizacji ich słów. Ja mówię, powiedziałeś coś do mnie. Powiedziałeś coś. Powiedziałeś coś. Rozumiesz? Jak komuś pożyczam pieniądze, tak? Ja mówię, powiedziałeś, że mi oddasz w tym terminie. Dlaczego mi nie oddałeś? Powiedziałeś, że będziesz się tak zachował. Dlaczego się tak nie zachowujesz? I przychodzę też do Boga i mówię, powiedziałeś to. Ja teraz w to wierzę. Ja będę to wyznawał. Przyznam wam taki fragment. Tak mówi wszechmocny Jahwe. Oto ja podniosę moją rękę w stronę narodów i wysoką zatknę mój sztandar dla ludów i przyniosą w swoich objęciach twoich synów i twoje córki będą nieść na ramionach. Ja biorę taki werset i mówię do niego tak. Ty powiedziałeś, że ludzie ze świata będą sami przychodzić do mojego życia i będą nieść syna czy córkę. Ktoś powie, o czym mówisz? Tak, on nie wie, co niesie. On nie wie, że za chwilę stanie się synem albo córką. On tego nie wie, ale ja w to wierzę, że jak przychodzi do mnie, to przychodzi i niesie niewidzialnego syna i niewidzialną córkę Boga. On niesie siebie. On niesie sam siebie. On przychodzi do mojego życia. Sam siebie niosąc, bo Bóg tak powiedział. I mnie nie obchodzi mnie to, czy ktoś jest świadomy, czy nie. Obchodzi mnie to, że ja wierzę w to, że teraz będę do niego mówił słowa życia. Będę do niego uwalniał słowa życia. Że teraz będą się dziać rzeczy w jego życiu związane z poznaniem Boga. Od tego momentu one zaczną się dziać, bo tak powiedział Bóg. Powiedział dalej, królowie będą twoimi piastunami, a ich księżniczki twoimi niańkami. Ja mówię, Boże, Ty powiedziałeś, że władcy tego świata będą na moich usługach, że jak ja będę coś potrzebował, to ja pójdę do nich, a oni wypiastują każdą moją prośbę. Oni wszystko załatwią, bo Ty powiedziałeś. To Ty powiedziałeś, że oni mi załatwią, że oni będą dbali o moje sprawy. Zobacz, wierzysz to? Czy wierzysz w takie rzeczy, że świat będzie dbał o Twoje sprawy? Czy uległeś diabelskiemu zwiedzeniu, że świat Cię będzie zwalczał? Bo ja wierzę w Boże obietnice. Ja mówię, będziecie na mnie pracować, będziecie realizować moje plany. Módl się dziś do Boga. Powiedz, Boże, wierzę w Twoje obietnice. Chcę je poznawać. Chcę po nie sięgać. Chcę się z nimi zapoznawać. Chcę być człowiekiem, który jest pełen Twoich obietnic, który zna Twoje słowo, który w dzień i w nocy opiera się na Twoim słowie. Pomóż mi, Święty Duchu, abym rozpoznawał wszystkie Twoje obietnice. Pomóż mi, Święty Duchu, abym nie lekceważył Twojego słowa, abym stawał na Twoim słowie i łapał Cię za to słowo, bo Ty jesteś Bogiem. Bo to Ty jesteś Bogiem. Wywyższam Ciebie, Boże. Wywyższam Ciebie, Boże. Alleluja. Znów patrzę sobie na ten świat. Alleluja. Jak szybko mija dzień za dniem. Jedyny Boże. W miłosnym tańcu wiruję wciąż. I jedno już na pewno wiem. Tyś darem. Mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonać.
wyglądałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wywyższamy Ciebie. Czy w sercu masz Chrystusa blask? Czy mieszka w Tobie człowiek Bóg? Już ciemność ucieka przed światłem. Padnij teraz do Jego nóg. Wierzymy Tobie, Duchu Święty. Tyś darem, no, mój Jezus, Tyś darem. Tyś darem jest. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Znów patrzę sobie na ten świat, jak szybko mija dzień za dniem. W miłosnym tańcu wiruje wciąż i jedno już na pewno wiem. Tak wiem, Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem, Tyś darem jest. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Czy w sercu masz Chrystusa blask? Mam, Panie Boże mój! Czy mieszka w Tobie człowiek Bóg? Ty wiesz to! Już ciemność ucieka przed światłem. Padnij teraz do Jego nóg. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Jezus, wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem jest, Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Znów patrzę sobie na ten świat. Patrzę! Jak szybko mija dzień za dniem. W miłosnym tańcu wiruje wciąż. I jedno już na pewno wiem. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Czy w sercu masz Chrystusa blask? Czy mieszka w Tobie człowiek Bóg? Już ciemność ucieka przed światłem. Padnij teraz do Jego nóg. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem, Tyś darem jest. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem jest. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem jest, Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem jest. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Czy w sercu masz Chrystusa blask? Czy mieszka w Tobie człowiek Bóg? Już ciemność ucieka przed światłem. Padnij teraz do Jego nóg. Tyś darem, Jezus, mój Jezus, Tyś darem. Tyś darem jest.
Jezus! Mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Patrzę sobie na ten świat, jak szybko mija dzień za dniem. W miłosnym tańcu wiruję wciąż i jedno już na pewno wiem. Tyś darem, mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś Ty. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem, Tyś darem. Mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem jest, Tyś darem. Mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Tyś darem, Tyś darem. Mój Jezus, Tyś darem. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Alleluja. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Chwała Jezus. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga, alleluja, wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś,
zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, z martwych wstałeś. O la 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 wakata ja la la da ze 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 be. A koto koto ro ro do woko te sinere ana masare la fais. Tyś jest alfa i omega, początek i koniec. My ogłaszamy, że grób jest pusty, że Jezus zmartwychwstał i żyje w nas. Szokotororobasaka, larabasolorobasaka, tarabaseke, laraba. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. I żyjesz w nas. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Halleluja. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Halleluja. Wolę Boga wykonałeś, zmartwychwstałeś. Posłuchajcie, przyjaciele, wielu z was odczuwa zniechęcenie wewnętrzne. Posłuchajcie, to co dzisiaj też dzieje się w tym kraju, to, że się mówi, że to są święta Wielkiej Nocy, to powoduje wbrew wszystkiemu jeszcze większy nacisk demoniczny na człowieka. Bo zarówno Kościół katolicki, jak kościoły protestanckie, one rozpatrują teologicznie śmierć Jezusa. Wiecie, o co chodzi ze zmartwychwstaniem? Nie chodzi o to, żebyśmy świętowali zmartwychwstanie Jezusa. To nie o to chodziło Bogu i nie o to chodziło Jezusowi. Zmartwychwstanie Jezusa oznaczało zmartwychwstanie człowieka. Tu nie chodzi o Jezusa. Jezus stał z martwych i skończył temat. Ja wam gwarantuję swoim życiem, że Jezus na pewno nie wspominałby dzisiaj swojego zmartwychwstania. Jego to nie interesuje, to pragmatyk. On stał z martwych po to, żebyś ty i ja mógł być żywym człowiekiem. Amen. Dzisiaj jest twoje święto. Wstałeś z martwych, rozumiesz? Świętuj swoje nowe narodzenie. Nie myśl o niczym innym. Jak śpiewasz, Jezus, ty wstałeś z martwych, to przypomnij sobie dzień twojego nowego narodzenia. Tu nie chodzi o Jezusa. Jezus to zawodowiec. Wykonał pracę i poszedł do domu. Rozumiesz? On ma wieczny szabat. I znajdź to teraz sobie. Zrzuć hapakotofokotera senas. Zrzuć wszelki ciężar.
to o ciebie chodzi. On im dawał słowem świt. Jezus! Mówił, że ty otworzyłeś świt. Setki śpiewały niczym chór. Halleluja! Chcieliby królem był im. Krzyczał, że czas, by runął mur. Oni krzyczeli wraz z nim. Wir, wir, murom zęby krat. Serwi kajdany połam bat. A mury runą i pogrzebią stary świat. Cyrwi górą zęby krat. Serwi kajdany połam bat. A mury runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali treść, lecz samej melodii bez słów. Tak jak dzisiaj! Jeśli milionom starą wieść, szczycąc się swych wielkich głów, stawiali więc potężny bit, jak wystrzał poklask im brzmiał. Lecz łańcuch ciąży zwlekał świt, a on gdzieś w tyle wciąż stał. Zerwi górą zęby krat, zerwi kajdany połam bat, a mury runą. Halleluja! Stary świat, wirwi górą zęby krat, serwi kajdany połam bat, a mury runą, runą. Halleluja! Pogrzebią stary świat. Odkryli magię swoich sił, stwierdzili, że to ich czas, ale zgubili to, kim był, ten, co miał klucze do miast. Że musi wciąż znać i że za późno na świt. Wyrwi murą zęby. Ja przeklinam wszelką religię. Serwi kajdany połam bat. Ja przeklinam religię z tym kraju. A mury runą. Ja przeklinam to. I pogrzebią stary. Halleluja. Wyrwi murą. Ja przeklinam te święconki. Serwi kajdany połam. Ja przeklinam te demony palem! Ja to przeklinam! A po kufa katara lara cides! O kufa koto korera grajs! Serwi kajdany połam bat! A mury runą! Runą! I pogrzebią! Serwi murą! Serwi murą zęby krat! Serwi kajdany połam bat! A mury runą, wstałeś z martwych, runą i pogrzebią stary świat. I dałeś tam życie. Zirwi górą zęby krat, serwi kajdany połam bat. A mury runą, runą i pogrzebią stary świat. Zirwi górą zęby krat, serwi kajdany połam bat. A mury runą. Zirwi górą zęby krat, serwi kajdany połam bat. A mury runą. Halleluja! I pogrzebią stary świat. Zirwi górą zęby krat, serwi kajdany połam bat. A mury runą. Niech wolność przeniknie ludzi w tym kraju. A mury runą. Niech przeniknie ludzi wierzących. A lok lor na la praj. Wyrwi murą zęby krat. Wyrwi kajdany połam bat. A mury runą. Runą. I pogrzebią stary świat. Wyrwi murą zęby krat. Serwi kajdany połam bat, a mury runą. Wirwi
pogrzebią. My świętujemy Ojcze, zmartwychwstanie naszych duchów. Halleluja! My ogłaszamy, że w Chrystusie zostaliśmy ukrzyżowani razem z Nim. Że wstaliśmy z martwych w ciele razem z Nim. Ja z miejsca apostolskiego autorytetu przeklinam wszelkie teologiczne święta Wielkiej Nocy, katolickie i protestanckie, w imieniu Jezusa. Ojcze nasz, Ty, który wzbudziłeś nas z martwych w Chrystusie Jezusie, objawiaj się ludziom, objawiaj się ludziom, objawiaj się tak, jak nam się objawiłeś. Wielki Boże, Wielki Boże, Abba Kotoko, Joko Toko, Rolanagraj. Ty, który wyprowadziłeś mocną ręką Izrael z niewoli egipskiej, który złamałeś jasno Egiptu nad Twoim narodem. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię. Okowo Kotoko, Roloko Toko, Rolanagraj. Akapete Dele Greiras. Ja mówię Duch Paschy, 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 Ojcze nasz, wywyższam Cię za krew, którą pomazałeś drzwi naszych serc. Chroniłeś nas przed piekłem. Wywyższamy Cię. Dzięki Tobie jesteśmy wolni, żywi, święci. Apakoto, pokoto, kora, lafa, katara, brajs. Hallelujah. To przed Tobą Egipt otworzył drzwi. Przed Tobą to krew Chrystusa zabezpieczyła Cię przed gniewem Jahwe. Amen. To przed Tobą Morze Czerwone się rozstąpiło. Przed Tobą, bo jesteś w Chrystusie. Szakadale, jesteś pokoleniem mesjańskim. Duch Paschy żyje w Tobie. Duch Paschy. Duch Paschy. Prawdziwy Duch Paschy. On pogrzebał wszystko, to co stare, to co słabe, to co biedne, to co chore. On pogrzebał to w wodach Morza Czerwonego. On to pogrzebał. Wyszedłeś nowy, święty, silny i bogaty. Złoto Egiptu jest w Twoich rękach. A życie Jahwe w Twoich duchu. Alleluja! Runą, runą i pogrzebią. Święty Duchu, wywyższam Cię. Wywyższam Cię. A rury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwi murom zęby. Halleluja! Zerwikaj dam! Bramy Egiptu się posypały! Posypały się! Posypały się skarbce Egiptu! Nefoko toko reprise! Lelo! Zerwikaj dam! Serio! Amury runą! Ojcze, ja modlę się, żeby ludzie widzieli popękane skarbce Egiptu! Żeby zobaczyli, że idą suchą nogą po dnie Morza Czerwonego, że to ich dziedzictwo. Abatena rilato fokoto korola rara bakatana na price. Te kłody na panerena se. Niech oszaleją na tym punkcie. Niech oszaleją. Niech Kanaan, który widzą, w ich umysłach będzie już dziś ich własnością. Niech widzą niebo. Niech mieszkają w niebie.
Haba woko to kojoro lok loka rara faka tara prada rara rara Jesus. Mój pogrzebią stary świat. Wirdy muro zęby krat. Halleluja. Serwi kajdany po lambat. A mury runą swoją wolnością i swoją mocą uczcisz zmartwychwstałego. Wirwi murą zęby krak, wyrwi kajdany. Swoim posłuszeństwem i swoją świętością uczcisz zmartwychwstałego. Nie teologią, nie wspominaniem dawnych rzeczy. Hallelujah. Ale preterekoto korelara pre. Kiedy oni wychodzili z Egiptu, on powiedział: wasze biodra mają być przepasane, wasze nogi mają być obute. Macie mieć w rękach swoje laski, być gotowymi do wyjścia. Jemu chodziło o wyjście. To wszystko, co on tam zrobił, było po to, żeby oni wyszli. Amen. To nie było po to, żeby to wspominać latami, żeby robić z tego święta. On powiedział przez proroka tysiące lat później: obrzydły mi wasze święta, a na wasze ołtarze rzucam gnój. On tak powiedział, wielki Bóg. Jemu chodziło o wyjście Izraela, o wyjście Izraela. On powiedział: ja wyprowadzę cię moją mocną ręką. Słupisz Egipt i wyjdziesz suchą nogą. Tyś jest mój, a jam jest Jahwe, Bóg twój. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Amen. Jam jest Pan. Jam jest Pan, który cię wyprowadził mocną ręką z Egiptu. O tym myśl, że jesteś wyprowadzony z Egiptu. Wyprowadzony, wyprowadzony. Murom zęby krak, serwi kajdany po łambat. A mury runą, runą, runą. Ewo kotynalis. I pogrzebią stary świat. Murom zęby krak, serwi kajdany po łambat. Emano, emano, messio laila. A mury runą, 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 runą. I pogrzebią stary świat. Wyrwi murom zęby krak, zerwi kajdany po łambat, a mury runą, Alleluja. Runą i pogrzebią stary świat. Powiem ci spoko. Wyrwi murom zęby krak. Ja nie będę więcej rozmawiał z Faraonem. Kajdany po nie będę negocjował z Faraonem. Runą, ja nie będę więcej chodził przed jego oblicze. Nie będę negocjował z Faraonem. Powiedz to: Boże mój, ani kopyto nie pozostanie w Egipcie. Nic, ani jedna emocja, ani jedna myśl, ani jedna złotówka, ani jeden dzień mojego życia. Nie będę negocjował z Faraonem. Mawa kata, jaka tara, lawa kata, karalara, praka, dara, prada, dara, czyz. Ojcze, ja modlę się o objawienie władzy, która jest w Chrystusie Jezusie. Modlę się o objawienie władzy. Niech ludzie widzą głębiej władzę, którą mają w Jezusie Chrystusie. Niech widzą mojżeszowe laski w ich rękach. Alapata, wakato, kojoko, rala, karas. Niech nie odwracają się, patrząc na ścigających Egipt. Powiedz: nie będę się odwracał. Nie będę się odwracał. Nie będę patrzył, jak goni mnie Egipt. Między tobą a Egiptem jest potężny huragan Boży. Potężny huragan Boży. On zaciemnia twoje tyły, jakby Egipt nie mógł trafić do twojego życia. Bo jest napisane, że stała za nimi ciemność pańska. Szawakata, ralawakate, relereme, okotoko, jorolorapra. Nie daj się oszukać. Egipt nie może cię zobaczyć nawet. Za tobą stoi ciemność pańska, wielki huragan Boga żywego. Nie odwracaj się. Ty musisz to wierzyć i iść do przodu. Amen. Nie martw się, że morze jeszcze cały czas nie faluje. Nie myśl o tym, że podchodząc do morza nie widzisz jeszcze zmarszczek na jego powierzchni. Bo właśnie zbliża się słup ognia. Zbliża się słup ognia, który otworzy ci morze. Otworzy ci morze na jedno słowo twojej władzy. Jedno słowo. Mojżesz się załamał, ale Bóg do niego powiedział: Mojżeszu, wstań.
Wstań z kolan! Czemu klęczysz? Czemu klęczysz? Podnieś swoją laskę i otwórz morze. Mojżesz nie widział ani jednej fali, ale nagle od wschodu zaczął wiać wiatr. Mały i zwiększający swoją siłę. I nagle morze zaczęło się otwierać. Nagle i oni szli. Oni szli do przodu suchą nogą, ale nie mogli się oglądać. Nie wolno im było patrzeć do tyłu. Morze było otwarte jeszcze tylko po to, żeby pozabijać Egipcjan. To ten sam Bóg. A więc myśl o Nim jako o zmartwychwstałym w Tobie, a o sobie jako o zmartwychwstałym z Nim. Shakatilo rolo hapada siken ener praise the Jesus. Yeshua la haima naha. Yeshua la haima shaba. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Eloheinu. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Dał mi Pan. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy oczekiwać mam. Wznoszę me oczy, wznoszę ku Ojcu, skąd pomocy, skąd oczekiwać. Wznoszę me oczy, wznoszę me oczy, wznoszę. Wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał.
The Lord. Wszechmogący Bóg. El Clona Masia. Twórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg. Wierzę w to, że jestem wyprowadzony z Egiptu. Powiedz, wierzę w to, pomoc dał mi Pan, że już nie jestem w Egipcie. Pomoc dał mi Pan, wierzę. Wszechmogący Bóg, wierzę. Stwórca nieba, że Egipt nie ma do mnie praw i nigdy mnie nie dotknie. Pomoc dał mi Pan, jestem poza. Halleluja! Jestem poza Egiptem. Za nieba, ziemi. Halleluja! Pomoc dał mi Pan. Szabalero lo mane. Wznoszę me oczy. Brego malasi. Wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy? Oczekiwać mam. Wznoszę me oczy. Wznoszę ku Ojcu. Skąd pomocy? Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Ziemi. Pomoc dał mi Pan, jako to. Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Halleluja! Pomoc dał mi
nie dał rady nam Egipt. Pomoc dał mi Pan. Nie dał rady nam Morze. Wszechmogący Bóg. Nie dał nam rady Jordan. Ciebie. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg. Halleluja! Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan. Dał. Wszechmogący Bóg. I to na zawsze. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Halleluja! Pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan, wszechmogący Bóg, stwórca nieba, ziemi. Kiedy ich nogi stanęły na ziemi kananejskiej, przestały ich kąsać węże, przestały działać trucizny. Stanęli na ziemi, która do nich miała należeć. Bóg powiedział, oto wasza ziemia obiecana. Stali tam i patrzyli na nią. Patrzyli na nią ze wzgórz. Widzieli potężne grody. Ale Bóg mówił, to jest wasza ziemia. Mówili, Panie, oddaj nam ją. A Bóg mówił, to wasza ziemia. Wchodźcie tam. Wejdźcie tam. Tam nie ma Egiptu. Boże, a te grody wszystkie, kim oni są? A Bóg mówił, to drobna sprawa. To byli mieszkańcy tej ziemi. To byli mieszkańcy. Oni tutaj byli. To, że wasze oczy ich widzą, nie oznacza, że oni tu są. Idźcie i weźcie sobie ziemię, powiedział Bóg. Weźcie sobie. Weźcie sobie miasta. Weźcie sobie lasy. Weźcie sobie źródła wód. Weźcie sobie. Weźcie sobie. Zabierzcie im to. Zabierzcie im to. Szawa katara lasene me. Oni nie wierzyli do końca. Tylko mała garstka z nich ufała. Zaczęli działać. Rozumiesz? Ta nić zaufania Bogu trwała przez kilka tysięcy lat. Cały czas wąska nić. Aż w 1949 roku powstało państwo Izrael. Wiecie dlaczego tak późno? Dlatego, że tak wielu nie wierzyło, że Kanaan jest ich. Dopiero wtedy powstało państwo.
kiedy grupa zebranych ze sobą jednej myśli Żydów powiedziała: amen, mamy to. Nie czekaj tak długo jak oni. Powiedz dzisiaj Bogu: mam to, Boże. Kanaan jest mój. Kanaan do mnie należy. Nowe życie. Jeszcze nie znam tych terenów. Jeszcze nie wiem, jak tam działać. Ale Boże mój, wchodzę tam z Tobą. Wchodzę tam. Wykarczuję sobie lasy. Zasieję sobie pola. Będzie padał deszcz. Odnajdę źródła wód. A jak powstaną wrogowie moi, to kopnę ich w dupę i będą musieli wyjść z mojej ziemi. Powiedz: Panie Boże mój, stoję na Twoich obietnicach, że Kanaan jest mój. To mój, to moja ziemia obiecana. Szawa koto kojorolo glorinera. Po to on przyszedł. Po to przyszedł. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc. O tak. To Twoja Wielkanoc. Aleluja! Pomoc dał mi Pan. Aho, ho. Pomoc dał mi Pan. Twoi są ludzie. Wszechmogący Bóg. Twoje są miasta. Za nieba, ziemi. Twoje są wioski. Pomoc dał mi Pan. Twoje są banki. Pomoc. Twoje są przedsiębiorstwa. Twoja jest tutaj władza. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Halleluja. Wszechmogący Bóg. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg. Stwórca nieba, ziemi. Pomoc dał mi Pan. Szukuni glory. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Halleluja. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Halleluja. Wszechmogący Bóg. Halleluja. Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Pomoc dał mi Pan. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan. Wyrąbać lasy. Inne są po to, aby spulchnić ziemię. Inne są po to, aby upolować zwierzynę.
a inne jeszcze po to, aby bronić się, kiedy wróg chciałby odbierać Twoją własność. Pomyśl, że jesteś malarzem i to Ty wymalowujesz teraz pejzaż nowego Kanaanu. To Ty go tworzysz. On jest dla Ciebie, a teraz go tworzysz zgodnie z tym, czego chcesz. Ponieważ było napisane, a Jozue powiedział: oto dzielę ziemię między Was. Każdy z Was otrzyma swoją część Kanaanu, swoją część. I każde pokolenie otrzymało swój kawałek ziemi obiecanej. Mieli go chronić, bronić, uprawiać i strzec. To była ich ziemia, ich ziemia. Mieli rozprawić się z tymi, którzy tam mieszkali. Mieli bez żadnego zażenowania wejść i zlikwidować wszystkich obywateli, którzy byli tam nielegalnie. Zapanować nad nimi. To było polecenie boskie. Polecenie boskie. Tego potem przez lata pilnowali święci prorocy. Przypominali Izraelowi, jak miał żyć. Bo naród się cywilizował, a Kanaan zarastał. Nie pozwól, abyś się ucywilizował kiedykolwiek. Nie pozwól, aby twój Kanaan zarastał. To ziemia należy do ciebie, a nie ty do tej ziemi. Ludy mieszkające na tej ziemi nie mają do niego i praw. Choć rozpostarły tam swoją kulturę. Powiedz: Boże, ja nie przesiąknę kulturą narodów z Kanaanu. Wytnę do nogi to wszystko wokół mnie, Boże. Zagospodaruję moje miasta i moje wsie na sposób objawienia, który mam od Ciebie. Tak będę żył, Boże mój. Do tego mnie doprowadził duch Paschy. Duch Paschy. Alleluja. Szemaj lapa. Ty, który wywiodłeś chleb z ziemi. Ty, który wywiodłeś krew z owoców winorośli. Ty, który doprowadziłeś, że wybuchały źródła wód, kiedy nie było jeszcze nic. Alleluja. Alleluja. Szakamelo elakatime dedeme. Haszena donaj malapadrele adesaka. Haszena donaj leola malis. Ty spinasz swoimi świętymi klamrami każdy aspekt naszego życia, aby był mocny. Elomaj la padrelo saino. Elomaj la padrelo raseilas. Twoja siła przenika Twój naród, tak jak wtedy Izraela. Alleluja. Alleluja. Enmero nasito ralaharana prajnas. Powiedz: wierzę Twoim obietnicom. Wierzę wszystkim Twoim obietnicom. Staję na Twoich obietnicach. Alleluja. Neolamo nera lare lai. Enosi lora lare na padre de hedredre de Jesus. Eloi lesikana na plena sinas. Enokuna na plena. Powiedz: nigdy nie będę zniechęcony, aby zagospodarowywać mój Kanaan. Nigdy się nie cofnę. Powiedz: w imieniu Jezusa przyjmuję teraz olejek radości i w tej chwili przeklinam ducha zwątpienia. I ja teraz autorytetem apostolskim rozkazuję, aby wszelki duch zwątpienia odszedł od ludzi, którzy są na tym miejscu, przez imię Jezus.
Wszelkie zwątpienie odchodzi. Wszelkie zwątpienie odchodzi. Przez imię Jezus. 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 Shakamanela. Tenosa katanira prada na katarana basa. Ekoto rolo rama na manasa. Bo moje prawo będzie dla ciebie jasne jak słońce. A moje przykazania będą w twoim sercu tak, jak nigdy się tego nie spodziewałeś. Przez prawdy moje mówił będę do ciebie. A prawdy moje będziesz wprowadzał w swoje życie. Habadisela hala prata kananale rada kananana Jesus. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Uwielbiamy Cię, Święty Duchu. Szapalarenek lore dekenenene prejderenek nebredredredred Jesus. Halleluja. Halleluja. Wszechmogący Bóg, Stwórca nieba, ziemi, pomoc dał mi Pan, pomoc dał mi Pan. Jeśli usłyszałeś słowo szabat, to uklęknij na kolana teraz. Jeśli usłyszałeś słowo szabat w swoim duchu, pomoc dał mi Pan. Doświadczysz nadnaturalnego odpoczynku. Szabarala hatesene menerale dene masajla. Hallelujah. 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 Szapatera lara haketere lere deke nene mare lare deke dono doso. Evanani mere lare deke dere de sile re deke nene menese. Ekoloha tisa mena badi dene dene de sekele reha kanamana na sekele reha kanamana. Sam baranka dałeś Ty, nie zginął Abrahama syn. Tyś potężną ręką swą może zmienił w suchy ląd. Gdy wygnaniec modlił się, Tyś Bogiem był, co serce zna. Ty mocą swą wyzwalasz dzieci swe. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną, Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie trwasz. El Shaddai, El Shaddai, Wszechmogący Jahwe nasz. Wywyższamy imię swe, El Shaddai. Wiele lat mówiłeś nam, że czas Mesjasza bliski jest, lecz nikt pojąć nie mógł, że w mizernym kształcie zjawisz się. W słowie Twym zawarty plan niewielu wciąż zrozumieć chce. Posłuszy słowom Twym, kruchym ciele zszedł syn. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną, Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie twarz. El Shaddai, El Shaddai, Wszechmogący Jahwe nasz. Wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. By nie zginął Abrahama syn. Tyś potężną ręką swą może zmienił w suchy lot. Gdy wygnaniec modlił się, Tyś Bogiem był, co w serce zna. Ty mocą swą wyzwalasz dzieci swe. El Shaddai, El Shaddai, Wszechmogący Jahwe nasz. Wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. Wiele lat mówiłeś nam, że czas Mesjasza bliski jest,
lecz nikt pojąć nie może. W mizernym kształcie zjawi się w słowie twym zawarty plan. Niewielu wciąż zrozumieć chce posłuszny słowom. W kruchym ciele zszedł mój syn. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną ty ten sam, imienia mocą wiecznie trwać. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wydyszamy imię Twe, o El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie trwasz. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną Tyś El Sam, imienia mocą wiecznie Twarz. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie Twarz. El mocą wiecznie trwać. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wydyszamy imię Twe, o El Shaddai. Że czas Mesjasza bliski jest, lecz nikt pojąć nie mógł, że w mizernym kształcie zjawisz się, w słowie Twym zawarty plan. Niewielu wciąż zrozumieć chce posłuszny słowom Twym. W kruchym ciele zszedł Bóg Syn. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai. Wieki płyną Tyś ten sam, imienia mocą wiecznie trwasz. El Shaddai, El Shaddai, wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. Thank you.
jego szaty wypełnia świątynię. Aniołowie jego wielcy wypełniają miejsce tu. Kraj jego szaty wypełnia świątynię. El Shaddai, Wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Wszechmogący Jahwe nasz, wywyższamy imię Twe, o El Shaddai. Thank you.
siebie wziął strach i bój, aby mógł żyć. Spójrz oto ran, krwawy ślad, tak cierpiał Pan, Stwórca gwiazd, ofiarą był. Więc uczmy się służyć tak, by w życiu tron Jahwe dać i sługą być. Opuścił tron, na ziemię zszedł, swe życie dał, aby mógł żyć. W ogrodzie stoczył krwawy bój, na siebie wziął strach, gorycz, ból, aby mógł żyć. Spójrz oto ran, krwawy ślad, tak cierpiał Pan, Stwórca gwiazd, ofiarą był. Więc uczmy się służyć tak, by w życiu tron Jahwe dać i sługą być. To Pan nasz Bóg, to sługa Król. Zaprasza dziś, by za Nim iść i życie swe w ofierze składać Mu. Bogodzien czci jest sługa Król. To Pan nasz Bóg, to sługa Król. Zaprasza dziś, by za Nim iść i życie swe w ofierze składać Mu. Bogodzien czci jest sługa Król. Opuścił tron, na siebie zszedł, swą chwałę skrył, swe życie dał, abyś mógł żyć. W ogrodzie stoczył krwawy bój, na siebie wziął strach, gorycz, ból, aby mógł żyć. Spójrz oto ran, krwawy ślad, tak cierpiał Pan, Stwórca gwiazd, ofiarą był. Więc uczmy się służyć tak, by w życiu tron Jahwe dać i sługą być. To zaprasza dziś, by za Nim iść i życie swe w ofierze składać Mu. Bogodzien czci jest sługa Król. Opuścił tron, na siebie zszedł, swą chwałę skrył, swe życie dał, aby mógł. W ogrodzie stoczył krwawy bój, na siebie wziął strach, gorycz, ból, aby mógł żyć. Tak cierpiał Pan, Stwórca gwiazd, ofiarą był. Więc uczmy się z
służyć tak, by w życiu tron Jahwe dać i sługą być. To Pan nasz Bóg, to sługa Król. Zaprasza dziś, by za Nim iść. Pan nasz Bóg, to sługa Król. Zaprasza dziś, by za Nim iść. Uwielbiamy Ciebie, Jezus. Dziękujemy Ci, że jesteśmy Twoimi synami i Twoimi córkami. Dziękujemy Ci za ten przywilej życia z Tobą, życia w łasce, życia w wierze, życia w mocy, życia w pełnym poświęceniu. Uwielbiamy Ciebie za to. Dziękujemy Ci za moc sprawczą w nas. Dziękujemy Ci, że ten sam Duch, który wzbudził Ciebie z martwych, mieszka w nas. Dziękujemy Tobie, że nasza praca jest uporządkowana. Dziękujemy Tobie, że możemy działać tak jak Ty na tej ziemi. Uwielbiamy Ciebie. Ty jesteś Alfa i Omega, początek i koniec wszystkiego. Shakoto roba mama seka la rama se. Alfa i Omega, początek i koniec wszystkiego. Twoja siła jest w nas, Twoja mądrość jest w nas, Twoje zmartwychwstanie jest w nas. Uwielbiamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie. Uwielbiamy Ciebie. Alfa i Omega. Początek i koniec. Ogłaszamy światło nad naszą drogą. Światło nad wszystkimi naszymi poczytaniami. Światło nad każdym ciałem. Ojcze, my dziękujemy Tobie, że Twoje Słowo jest dla nas lampą. Że Twoje Słowo przyświeca nam drogę. Ojcze, ja uwielbiam Ciebie za to. Ja dziękuję Ci, Ojcze, za słowo prorocze, które Ty dajesz. Ja uwielbiam Ciebie, Ojcze, za wiarę w słowo prorocze. Ojcze, ja uwielbiam Ciebie, że Ty dajesz swoje słowo. Ojcze, i my wierzymy w Twoje słowo i my dziękujemy Tobie, że nam się poszczęści na każdej drodze. My dziękujemy Tobie, że tam, gdzie postawimy swoją nogę, Ojcze, tam, Ojcze, zamanifestuje się Twoje królestwo. W mocy, Ojcze, w znakach i w cudach, Ojcze, w znakach i w cudach. I w nadprzyrodzonych zjawiskach. Ojcze, ja uwielbiam Ciebie za to. Ja uwielbiam Ciebie za to. Ojcze, ja uwielbiam Ciebie za to. Ja powołuję słowo prorocze. Ojcze, ja powołuję słowo prorocze. Słowo, które jest tarczą. Słowo, które jest siłą. Słowo, które jest światłem w dniu niedoli. Ojcze, ja modlę się o takie słowo. Shaka tara masa koloro moso, ora fasato loro roba sa kelera na masante lere ne mese, oro no mashaka lara na masata lara na mese. Ojcze, ja dziękuję Tobie, że ludzie się chwytają Twojego słowa, uwalniają wiarę w Twoje słowo i w każdych okolicznościach, pomimo wszystko, pomimo wyznają Twoje słowo i wierzą w Twoje słowo. Shaka toro mase. Ora na masakie le rene maszante le rene messato loro do bosso. Shito loro do bassata le rene basante le rene messe. Ene me cala rana massato loro no masce. Ene me canto loro no mosso. Oro mo coloro do bassata le rene messe. Uro bo sciocche le rene messe. Ojcze, dziękuję Ci, że dajesz nam zdolność do tego, aby w każdej sytuacji rozbudzić życie, gdziekolwiek jesteśmy. Ty dajesz nam moc i autorytet do tego, abyśmy rozbudzili życie. My dziękujemy Ci za moc naszego wyznania. Dziękujemy Ci, że każdego dnia możemy wyznawać, skąd jesteśmy i dokąd odchodzimy, gdzie jest nasza ojczyzna. Uwielbiamy Ciebie za to. Ojcze, dziękuję Ci, że nikt w zespole ani w kościele nie żyje w rozproszeniu. Ja dziękuję Ci za ład i porządek. Dziękuję Ci za równowagę. Dziękuję Ci za zachowanie proporcji. Dziękuję Ci za to.
Niech ład i porządek, niech równowaga towarzyszy życiom ludzi, Ojcze. Ja modlę się, aby oni byli zdrowi, Ojcze. Niech oni się mają dobrze, tak jak mają się dobrze ich dusze. Modlę się o to przez moc imienia Jezus. Shato toro masse karana masse urobo sheka tarabasato toro bosso e da loro rabaseka la rabasaku loro robosso uro no mosso che le rana massa uro no mossete che rene meshato loro no massi. Ojcze, dziękuję Ci, że to słowo, które ludzie przyjęli, ono kiełkuje w ich sercach, ono się zakorzenia i będzie wydawało, Ojcze, stukrotny plon. Uwielbiam Cię za to. Uwielbiam Cię za to. W Tobie jest nasza siła, w Tobie jest nasza moc. Ty jesteś naszym zmartwychwstaniem. Jezus, Jezus, Jezus. Jezus, Jezus. Nabieramy sił i działamy zgodnie z tym, do czego jesteśmy powołani. Uwielbiam Ciebie za to. Wierzymy Ci. Wierzymy w Twoje słowo. Wierzymy w Twoje słowo. To tam na Golgocie umarłeś za mnie. Zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie. Zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. Halleluja! To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie. By wykupić z grzechów wiek.
Golgocie, to tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie. Jezusa Chrystusa. Dziękujemy, że jesteśmy wykupieni z ręki diabła cenną krwią Jezusa Chrystusa. Jesteśmy wykupieni z ręki diabła cenną krwią Jezusa. My ogłaszamy, że diabeł nad nami nie panuje, grzech nad nami nie panuje, stare myślenie nad nami nie panuje. Jesteś wykupiony świętą krwią Jezusa. Krew Jezusa jest jak bomba atomowa. Ona jest jak bomba atomowa na grzech. Powiedz, jestem wykupiony z ręki diabła świętą krwią Jezusa. Jestem wykupiony z ręki diabła świętą krwią Jezusa. Świętą krwią Jezusa. O, szakatarala raba sakalara masa. Ojcze, niech to żyje w sercach ludzi. My stawiamy to wysoko. My nadajemy temu rangę i ważność. Jesteś wykupiony z ręki diabła, odkupiony przez świętą krew Jezusa. Twoja krew przelana jest, by wykupić, by wykupić z grzechów mnie. Twoja krew przelana jest. Zostałeś wykupiony z marnego postępowania swojego, a uczynki Jezusa zostały ci przepisane. Dziękuj za to Bogu, dziękuj za Jezusa. Zostałeś wykupiony z ręki diabła świętą krwią Jezusa i wykupiony z marnych swoich poczynań. O sakatarala raba sakolorobosu, o rebe szekelere mese. Halleluja! By wykupić z grzechów mnie. Twoja krew przelana jest. By wykupić z grzechów mnie. Twoja krew. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie.
krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. To tam na Golgocie, to tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z mojej. Na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. To tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. Tam na Golgocie umarłeś za mnie, zbawiłeś mnie z moich win. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. Ojcze, niech ta prawda, fundamentalna prawda, że nikt nie może być zbawiony z uczynków, będzie ugruntowana w sercach ludzi, że żadnym swoim postępowaniem nie możemy zasłużyć na Twoją przychylność. Ja dziękuję Ci za to, że to jest ugruntowane w sercach ludzi, połączone z ich osobistą wiarą, że nikt nie próbuje zasłużyć na Twoją przychylność. Jeśli osłabłeś, czujesz słabość fizyczną czy psychiczną, coś się dzieje takiego, co do tej pory jeszcze nie skończyło się, przyjdź, położę na Ciebie ręce. Niech Boża moc wspomaga Cię, wypełnia ich Duchu Święty Twoją mocą, udziela im ze swojego Boże, przez moc Twojego Świętego Ducha. Tym, czym Ty mnie wzmacniasz, wzmacniaj tych ludzi. Każda choroba i niemoc niech odchodzą przez imię Jezus. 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 Szendele glory deklaruję, udziela im ze swojego Ducha Świętego. Niech moc Świętego Ducha przenika każdego z nich. Całe ich ciała, całe ich dusze. Ciała i duszy, ciała i duszy,
ciała i duszy. Shabara lere loro no kono loro to kono redredredred Jesus. Glory de neder savre praise kene lere de kene redred ciała i duszy. Temor noro loro do sare padre de kene redredred kene lere de kene Jesus. E molo no kono ra praise si kene la halina lere de kene redredred sene praise. Every praise kene lere do kono redredred ciała i duszy. Shoklore de kene redred prekaje kene redred. Nie każda choroba odchodzi. Każda niemoc, każdy ból, niech wszystko to, co nie jest od Ciebie, Duchu Święty, odchodzi od ich ciał i od ich dusz. Przez imię Jezus, przez imię Jezus, niech moc Świętego Ducha przenika ciała i duszę teraz. Przez moc Golgoty, przez moc Golgoty, przez moc Golgoty. Przez moc Golgoty, szaba katarela, la katarela, la la manara na praje. Niech to wpływa w ludzi. Niech to wpływa. Niech wpływa, pasza katarela, la la praje. Przez moc zmartwychwstania Jezusa. Przez moc zmartwychwstania Jezusa. Przez moc zmartwychwstania Jezusa. Wzmacniane ciała, wzmacniane dusze. Przez imię Jezus, żadna moc ciemności nie włada nad tymi ludźmi. Żadna moc ciemności nie włada nad tymi ludźmi. Jezus to mój Pan. Żadna włoc, żadna, żadna. Siła ich rośnie. Siła, siła, siła ich rośnie. Siła ich rośnie. Siła ich rośnie. Szabar, glory, ten Jezus to mój Pan. Siła ich rośnie. Siła, pero, loro, da siwa, rala, na praje, zgadane, Jesus. Jezus to mój Pan. Emolo, emolo, da si, kolora, nas. Przez moc zmartwychwstania Jezusa, ciała i dusze wracają do normy Bożej. Jego imię znam. Do normy Bożej. Szawa, kata, karala, każda komórka odnawia się przez moc Świętego Ducha. Jego imię znam. Odchodzą wszelkie wirusy. Odchodzą wszelkie zniszczenia w tkankach. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Szola kate neva, rema neva, kate desy, kiedy ne. Teolosa panamarelara na kanabra. Umysły się porządkują. Przez imię Jezus. Sapa koto kojo kota bakata kajara la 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 la. Neba lara lara preda la la. Siła Świętego Ducha przenika ciała i duszę. Siła Świętego Ducha. Siła Świętego Ducha, siła Świętego Ducha. Dewa kata jara lara maralechenem na nasegra na sywas. Umysły otwierają się szerzej, mocniej i bardziej. Otwierają się umysły. Jego imię zna. Na Świętego Ducha. Awakato jokota, awakata kerele. Nebekete jerelele prydergana. Siła, siła zmartwychwstałego Chrystusa. Siła, alleluja. Alleluja, makatara lara prana grada Jesus. Emana sikatara pato koto koyora lara prana seras. Jeloma, jeloma. Shene kride kide pride sikloro lara prana sena lara del Jesus. Haba ela hai shikana la prana sena lara sena lara. Ik biorą z mojego. Mądrość i moc. Jego imię znam. Mądrość i moc, Lore Pryderik, Jezus. Eba ma lela prynas, eba ma lala hila katysele, eba ma lala la Jezus, eba ma lala hila shika lala prydek loro, eba la mala hala kiedele kiedele dredy syne menense, eba ila hila, ila ila karesita ne tene dolora lare de kanara, ilo kotara lava kataka jara lara prynas, pokój, który przewyższa wszelki rozum. Szokotone na prydre, kiedy prydre, kiedy lopady na destyny, mene, mene, kolebny. Wzmocnienie, siła. Przez imię Jezus. Siła zmartwychwstałego Chrystusa. Do ciała i do duszy. Alleluja. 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 Szemina, lela, pasyjne. Szemina, lela, brajna, nas. Umarł za mnie. Jezus to mój Pan. Jezus to mój Pan. To on.
umarł za mnie. Ja przeklinam wszelki stres nad ludźmi. Ja przez imię Jezus odsuwam od ludzi wszelki stres. Stres odchodzi od ciał. Kortyzol spada do stanu, który Bóg stworzył dla ciał. Teraz! Jego imię zna. Teraz! Stres odchodzi! Przez imię Jezus! Jezus to mój Pan! Swoboda! Swoboda! Jego imię zna! Obaka ja faka tajry szekete kekele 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 syna datius! Ulajla szakaras! Jego imię zna! Siła ludzi wzrasta jak u orłów! Młodość ich odnawia się! Tkanki odnawiają się! Jego imię zna! Wszelkie starzenie w organizmie zatrzymuje się! Przez imię Jezus! Przez imię Jezus! Jego imię zna! Młodość ludzi odnawia się! Fizyczna i psychiczna! Przez imię Jezus! Odnawia się młodość ludzi! Ela, ela, szakatyra, la, la, plena, la, sejna, la, Jezus, to biegną, a nie ustają! Idą, a nie potykają się! Przez imię Jezus! Szakatyra, la, plena, la, plena, ruro, perio, rapirio, bo! Ebro, ebro, manasira, ebro! Shalia la prendere de kenebre de Jesus. Shalia de Jesus. Umar zamie. O Jesus. Jesus. To mój Pan. To umar zamie. Umar zamie Jesus. Jesus. To mój Pan, mój Pan, to umarł za mnie. Jezus to mój Pan, Jezus to mój Pan. Jego, Jego imię znam. Jego, Jezus to mój Pan. Jego, Jego imię znam. Właśnie Jego imię. Jezus to mój Pan, hey, hey. Jego imię znam. Jezus to mój Pan, Jego imię znam. Jezus to mój Bóg. Ja będę Ciebie chwalił ze wszystkich moich sił. Oh, oh. Ja będę Ciebie wielbił, ja będę Ciebie czcił. Umarł ja za mnie. Jezus, ja to mój Bóg. Ojcze, wywyższam Cię za namaszczenie, które jest na ludziach. Za namaszczenie Świętego Ducha. Umarł za mnie. Do tego, aby szerzyli Twoje królestwo. Wywyższam Cię. Jezus, że Twoje namaszczenie jest na ludziach. Mój Bóg. Według swojego rodzaju. Na każdym według swojego rodzaju. Namaszczenie Świętego Ducha. Jezus, niech to wzrasta, wzrasta, wzrasta. To hallelujah. Umarł za mnie. Jezus, to mój Bóg. Hallelujah. To powiedz, Boże, ja mam Twoje namaszczenie. Boże, ja mam Twoją oliwę. Boże, ja mam Twój tłuszcz. Jestem namaszczony. Namaszczony. Wyznawaj to. Jestem wyposażony i posłany do konkretnego zadania. Namaszczenie Chrystusa jest na mnie. Jego imię znam. Abaka, wakata, jara, lara, wakata, rele, rebe, rele, chora. Reko, toko, jara, lara, padre, dekene, predre, desekene, predre, desekene. Jego imię znam. Halleluja! I Jezus to mój Pan. Kto głosi, niech jeszcze więcej głosi. Jego imię znam. Kto uzdrawia, niech jeszcze więcej uzdrawia. Jezus to mój Pan. Kto prorokuje, niech jeszcze więcej prorokuje. Jego imię znam. Kto uwalnia ludzi od demonu, niech jeszcze więcej uwalnia. Jego imię znam. Szabaka, taka, jara, raz.
kto zarabia pieniądze dla królestwa, niech zarabia jeszcze więcej. Szabakola i la katara la davana na Jesus. Kto opiekuje się ludźmi, niech opiekuje się jeszcze dokładniej. Kto uczy, niech uczy jeszcze precyzyjniej. Awarila rada sakaterelekenele. Kto wspomaga, niech wspomaga z jeszcze większą gorliwością. Awakatisere medekenele perlere keneprinese. Ola kanana sana sere la hananas. Ojcze, ja modlę się, żeby ludzie byli jeszcze odważniejsi. Żeby nie ulegali żadnemu lękowi. Ty wzmacniasz ludzi swoim męstwem, Jezus. Tak jak Ty nie uległeś, tak żaden z ludzi tutaj obecnych nie ulegnie żadnemu diabelskiemu oszustwu. Halleluja. Jezus, halleluja. Niech błyszczą ludzie. Niech nasz błysk razi po oczach przeciwnika. Ojcze nasz, niech nasze światło świeci wszędzie. Wspomagaj nas w tym Duchu Świętym. My wykorzystamy wszystko, co nam dajesz. Wszystko. Do ostatniej kropli oliwy. Do ostatniej kropli świętej oliwy. Wykorzystamy wszystko. A Ty nas pomagaj, Święty Duchu. Ty jesteś wszędzie tam, gdzie my idziemy. Halleluja. Kiedy otwieramy swoje usta, żeby głosić, prorokować czy nauczać, Ty jesteś z nami. Halleluja. Halleluja. Wywyższam Cię. Wywyższam Cię. Wywyższam Cię. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoje namaszczenie. Za Twoje namaszczenie. Dziękujemy Ci za naszą pozycję przed Tobą. Niczym niezasłużoną pozycję synów i córek. Ojcze nasz, Ty nas adoptowałeś w Chrystusie Jezusie. Halleluja. Nie jesteśmy bezdomni. Halleluja. Do końca naszych dni na ziemi będziemy nieść sztandar Twojej Ewangelii. Amen. Sztandar Twojej prawdy. Amen. Sztandar Twojego słowa. Amen. Sztandar Twojej miłości do każdego człowieka. Chwała Ci, Jezus. Halleluja. Niech Wam się dzieje tak, jak wierzycie. Amen. Tak, jak mówicie. Miejcie to. Powiedz, mam to, Boże. Mam to tak, jak wierzę i tak, jak mówię. Mam to. Halleluja. Halleluja. Hakota sirelere mene dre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 d Jesus. Emanalara padre dredredredredredredredred Jesus. Halleluja. Weźcie dziecko, przyjdźcie. Halleluja. Jak ma na imię te szczęście? Kasia, stańcie twarzą do kościoła, do ludzi. Chodź, Agata. Kasia. Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa uwalniamy teraz błogosławieństwo z krzyża w życie Kasi. My przez imię Jezus w tej chwili ją powierzamy Tobie i ogłaszamy, że Kasia należy do Ciebie. Ogłaszamy, że narodzi się z Twojego Świętego Ducha, że będzie wypełniona Duchem Świętym, że będą przez nią działały dary Ducha Świętego. Ogłaszamy, że jej ciało funkcjonuje prawidłowo, że jej mózg prawidłowo jest rozwinięty. Ogłaszamy w imieniu Jezusa, że całe jej ciało i cała jej dusza będą zawsze błogosławione. Że będzie zwyciężała każdego dnia. Usuwamy z jej życia wszelkie diabelskie przeszkody. Ogłaszamy w imieniu Jezusa, że nie będzie miała żadnych problemów
przy jakichkolwiek okresach dojrzewania swojego życia, że nie będzie w okresie buntu, że ząbkowanie będzie przechodzić łagodnie, że nie będą jej się czepiać żadne choroby ani żadne wirusy. Ogłaszamy, że w przyszłości będzie dobrą żoną i matką. W imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszamy, że niczego w życiu jej nie zabraknie. My autorytetem Kościoła nakładamy krew Jezusa na nią i na jej dom. Amen. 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 Siadajcie, przyjaciele.